Dwi ddim eisiau mynd ar wyliau. Dwi ddim eisiau mynd ar wyliau. Fydd hi ddim eisiau aros. Fydd hi ddim eisiau aros. Doedd neb eisiau clywed y stori. Doedd neb eisiau clywed y stori. Dwi ddim wedi deall yn iawn. Dwi ddim wedi deall yn iawn. Fydd hi ddim 'di gorffen y swper. Fydd hi ddim 'di gorffen y swper. Baswn i wedi crio. Baswn i wedi crio. Dwi ddim yn cael defnyddio car y cwmni. Dwi ddim yn cael defnyddio car y cwmni. Does neb yn cael defnyddio'r lifft yna. Does neb yn cael defnyddio'r lifft yna. Dwi'n mynd i helpu'r heddlu. Dwi'n mynd i helpu'r heddlu. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Dwi'n mynd i wneud coffi. Dwi'n mynd i wneud coffi. Ydy hi'n dal i aros yn y swyddfa? Ydy hi'n dal i aros yn y swyddfa? Dwi'n dal i siopa yn Morrisons. Dwi'n dal i siopa yn Morrisons. 'Dan ni'n bwriadu prynu car arall. 'Dan ni'n bwriadu prynu car arall. Lle oeddech chi'n bwriadu aros? Lle oeddech chi'n bwriadu aros? Dwi ddim i fod i wybod. Dwi ddim i fod i wybod. Sut maen nhw i fod i weithio heb gyfrifiadur? Sut maen nhw i fod i weithio heb gyfrifiadur? Dwi ddim angen gweld y llythyr. Dwi ddim angen gweld y llythyr. Roedd y plant angen cysgu. Roedd y plant angen cysgu. Dwi newydd fod yna. Dwi newydd fod yna. Mae'r heddlu newydd ffonio. Mae'r heddlu newydd ffonio. Dwi ar fin gadael Aberystwyth. Dwi ar fin gadael Aberystwyth. Roedd pawb ar fin crio. Roedd pawb ar fin crio. Bydd pawb yn gorfod aros yma tan 7. Bydd pawb yn gorfod aros yma tan 7. Dwi'n gorfod gweithio tan 10 heno. Dwi'n gorfod gweithio tan 10 heno.